Kel vídiu li N ta dexa gravadu. Primeramenti N ta kumesa ta fla nhos bon dia né, ki ki tudu sta dretu ku nhos. N ta spera sinseramenti ki nhos sta en pas. Nes izatu mumentu N staba ta ta arumaba maleta, N staba ta arumaba maleta pamodi N ten viajen pa pa Purtugal oji né, ten xou na na Estaleru na Lisboa. Ta aproveita ta fla nhos ma N ka podia dexaba di faze kel vídiu li. É txeu inportanti pa mi i ben ben puzisiona li tanbe ku nhos. Maltas, ami N sta ser pirsigidu, es ka kre es ka kre dexa-m trabadja, N ka sabe, sei la. Ami, kuzê ki kontise? N resebe notísia gósi li ma dja es rimove Nha vídeo kel último lançamento dja es remove di YouTube sa ta e so pa nhos so pa nhos intende kuzê ki sa ta pasa N ten ki ta ben fla nhos tudu kuza kal ki kal ki foi nha prosesu kuzê ki N faze sa intende anos nu tinha uns trabadjus gravadu ku kel antigu kel antigu label nu tinha projetu di álbum né ki el ki invisti trankuilu. Ok, el ki invisti kel projetu di album, letra, melodia, akordi, violon e mi ki kria, né? Nton, pa kes ki sa ta kunpanhaba sabe ma kuzê ki N faze. N fla si, Odja, kada kes sigi na pas, fla-m so kal ki kal ki é kustu, kal ki é dispeza ku tevi na kes produson, N ta da-u kel dinheru pa N rekupera kes nhas trabadjus. Nau, nau! Ma é ka si, ma kuzas é ka si, você entende? Nton kuzê ki N fla? N fla si, ok, odja, komu letra é di meu, múzika é mi ki kria, kuzê ki N ta faze? N ta ba faze un novu instrumental, un novu beat, N ta ba faze un novu kaptason, N ta ba faze un novu mixajen, né? Ou seja, kel parti ki el fazeba, N sa ta ba paga di meu, komu el rejeita, el rejeita. Pa N paga kel kes ses dispeza di produson, e rejeita isu, e diskarta. Nton N tive ki ta ba paga di meu. N ba paga nha beat, N ta ben N ta ben pui N ta ben pui tudu kes kes nomi di pesoa, es ta konfirma nhos si é verdadi o mintira, pamodi ami N ten un konpromisu públiku komu artista, N ka kria staba li na polémika, N kre N kria staba ta avansaba, ba ta lansa ba ta lansa i. Foka na positividadi mesmu, si ntende? Ma N ten ki ta ben fla nhos kuzê ki sa ta pasa, pamodi i no final das kontas N ten kel konpromisu públiku li ku nhos, mi N ten ki ta dexa nhos sabe. N paga nha beat, N paga un novu kaptason, un novu mixajen, bu paga paga pa videoclip, paga pa produson di videoclip i maltas é kansadu, entra stúdiu é kansadu, pripara pa videoclip é kansadu. organiza ekipa, paga isu mais akilu, tra dinheru di, você entende? Tra bu dinheru, paga tudu kes dispeza la, sabendu ki ami dja N propozaba pa el, dja N fazeba el proposta ma N ta pagaba kes se dispeza, el nega, ha? Oji N ta intende pamodi ki el nega, pamodi ki el nega. Maltas, N ka sa ta fala ku kel Rapazinhu ki ben falaba na nomi di RM, el é ka, el é ka RM, a el é ka, é ka reprezentanti di RM, a el é sinplismenti é mandadu pa papia pamodi talvez donu ka ten koraji sufisienti di ben fala kuze ki sta kontise, ok? Nton ka nhos konfundi kuza. N ta prova ma beat i tudu kuza N ben paga dipôs, ma letra é di meu, ta sertu? Kuze ki es faze? Odja maldadi mo ki ta, mo ki ta funsiona. Kuze ki es faze? Es pai é kel múzika antigu pamodi kizomba é letra, melodia di voz é kel mé, mesmu ki ntona ba grava, mas ó ku pul na plataforma es es rijistral antis, pega mininu la favor, es rijistral antis na plataforma, kantu mesmu pui kel novu múzika ki N ba faze, e fika ta da prublemas di direitus di autor. I kuzê ki N pensa? N fla si, nau, N ta entra na disputa, N ta ba prova, N ta ba prova na na plataforma ma é mi ki kria múzika. I dipôs, abo bu ta tra tudu nhas múzikas di YouTube, sértu? I kel séna la abala-m, má dja N superaba. N fla si, ok, N ta ba ta faze nhas lansamentus, N ta ba ta faze otus lansamentus. Bri ta spreta na nha redi sosial, ta pergunta, Kuandu N sa lansa? Ki múzika ki N sa lansa? Dja N lansa onti. Es lansa onti tanbe audio na ses kanal, kel antigu audio na ses kanal. N lansa na plataforma dia 7. Es lansa na plataforma dia 7 kel audio na ses kanal ku fadiga, ku direitus di autor, pa pa kai ku kuza i dja es konsigi. Você entende? Ami N sta ser persigidu. Grasas a Deus, é kuzê, públiku lansa, es kurti múzika i komu artista N ten txeu, mi é txeu gratu pa públiku pamodi es ta rekonhese-m komu komu un bon artista ki ta konpromete ku ku intrega trabadjus di kualidadi. Bu sa ta intende, malta? É tristi, é tristi, é bué tristi kel fazi ki N sa ta pasa li pamodi, enfin, abo bu ka sa da pa trabadja ku un algen mas. Kada ken faze se vida. Ka ba tenta fika ta prujudika kel otu pesoa. Pamodi ami, nha intenson é ka éra prujudikaba. Ami N kria pagaba pa kes bus dispéza, bo ki nega. Na kes live anterior, N kria paga pa kes bus dispéza. Bu nega. Bu nega pamodi kuzê? Abo, bu krê kaba ku nha karera. Bu sa intende kuzê ki sta pasa? Ami N ka krê kaba ku bu karera, N ka krê kaba ku bu label, N ka krê manxa bu nómi, nau. Ami sinplismenti N kria sigiba. N kria sigiba. N tive ki ta tra nha dinheru pa N ba paga tudu isu. Pa N ba paga tudu isu. N paga pa pa produson di videoclip, tudu kuza. N tra di nha dinheru. N ka uza bu propriedadi. Kel ki N uza é nha letra, é nha vós. Você entende? Nton N entra stúdiu, N. Maltas, é é é tristi óki ta odja pesoas. ta ta aji ta aji asi ku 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 kel otu i nhos nhos staba li a par di tudu kuza nhos odja tudu nha justifikativa nhos odja nha puzisionamentu nhos odja ma mi algen ta xinti ma ami N ka kre prejudika ningen sinplismenti N kria lansaba nhas múzikas i N kre lansa nhas múzikas i N ta kontinua ta lansa nhas múzikas i N ka ta dizisti di kel prosesu li ta intende gosi li. Dja sai di plataforma pamodi u ki nta atxa injustu pamodi plataforma ka devi ka devi komu tanbe ami nsa mi so sa intende ami nsa mi so a es dja ten mas tempu na na plataformas na relasiona ku kes distribuidoras nton logu kes plataforma ta das mas mas relevansia mas ruspetu ne ma ami npensaba ma plataforma ta ta obiba mi pelo menus ta notifikaba mi. Pa N ba entra na disputa, pamodi mi N entra na disputa. I logu sedu mi ta ruma maleta pa Purtugal, ta parse ma tudu kel trabadju ki N ten fetu li, kel inpolgason, kel ikipa, é é txeu bons inerjia, txeu senas top ki nu vive na kel vídiu li, tudu djuntadu. So maltas ki ta akridita na mi tanbe, pa di repenti es faze kel maldadi li, kal ki é ses justifikativa? N ta adianta nhos, nau ma investimentu tanbe ma ka pode fika si, ma ka pode fika prejudikadu. Malta, ka ten nada di prejudikadu. Ka, e, es ka sta konprometidu ku verdadi ô ku kontratu. Es es krê kaba ku nha karera, es sa ta pirsigi-m. Ami N sa xinti en risku. Si na nha integridadi até fíziku i na redi sosial tudu N sa ta xinti en risku. N sa ta xinti ma nhas plataforma sa ser atakadu pa es ba baxu. Ô seja, N sa mi sô i úniku arma ki N pode uza pa N difende, nen ka pa ataka ningen, pa N difende é nhos. Nhos ki sta la ta odja, nhos ki sta la ta kunpanha tudu kuza. Ruben Teixeira, ami, artista. Ami N ka kre prejudika ningen, mi N kre faze nhas lansamentus. N ka uza propriedadi di ningen, N ka kre uza propriedadi di ningen. Bu sa ta odja? I i N ta akredita ma ma nhos ten ma nhos ten sensibilidadi pa intende kuzê ki N sa ta fala i kuzê ki N sa ta pasa, ok? Ninhun momentu ka sta na kontratu ma éra pa es retiraba nhas múzikas di YouTube, en ninhun momentu. Kel-la foi por pura vingansa, né? Pamodi bu ka konsigi intende ma nu debe i ma nu debe sigi pa kaminhus diferenti. Pura vingansa, ka ten nada a ver, nada a ver. Pamodi kel ku ta fla ma, ma bu investiba i isu, ya, trankuilu. Bu investiba, ma bu ka fikaba prejudikadu. I si bu fikaba prejudikadu, izisti tribunal ki N ta kridita ma dja entra ku prosesu pa nu pa nu ba rizolvi la. U ki N ta ruspeta i N sta en pas ku isu. Kel-la é ka prubléma, kel-la é ka kel-la ki sta en pauta gosi li. Sa te Mas apezar, alén di kel-la, es kis prejudika ku nhas múzika pa es tra di YouTube. Kuzê más? Gosi li N ta lansa más un múzika ki di meu. E ta es ta djuga, né? Ku joginhus, ku maldadi, ku É feio man. Dispos é, é alguém ki sa ta tenta bai, bai ku nomi di, di label abaixo. Mas é ka kela ki N kre faze, nunka foi kela ki N kre faze. Oji nhos ta odja pamodi ki N sai di RM Family. Sa ta odja kes tipu di atitudi li é atitudis ki dja N preveba, dja N preveba monti ténpu atras i N odja karáter di pesoas i te ki pontu ki es podia txigaba. Pur isu, peza txeu i relasionamentu ka staba fixi, N fla si, Yo, kel-li é ka kau ki N devia sta, kel grupu li é ka grupu ki sta ku mi, é ka un grupu ki ki si kontise algu ki kontise li, ta fika trankuilu. Nton, N ten ki ta Angela Tavares. Ka ten komu bu ka bala, bu sa ntende? Pa kumesa, pa, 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 pa N kumesa fla nhos, ka ten komu bu ka bala, pamodi é txeu inerjia, é txeu expectativa. Mas N ta akredita ma vida é isu, é xeiu di altus i baxus. Ma N sa pidi ki, sinseramenti i di korason, nhos djuda-m. Nhos djuda-m nu ta kontinua ta sigi pamodi foku é na puzitividadi, la ki sta kaminhu, la ki sta saída, é la ki nu ta konsigi, é ka na é ka na dizeja algen mal, ami N ka ta dizeja-s mal, ninhun momentu N ka ta dizeja-s mal, N ka ta N ka ta tenta kai ku ku ses plataforma ô si ntende kel-la en ninhun momentu N ka ta fla kel-la é ka kaminhu, kaminhu gosi li. É ba Portugal faze trabadju ki N ten ki N ten fetu Ba Portugal faze nha trabadju Ben kontinua trabadju Sa ta Ben i kontinua trabadju Si nhos puder ajuda-m di algun forma N ta agradese Desdi ja nhos pode ajuda-m nhos pode djuda-m na partilha es live. Pamodi é injustu, ka ten justifikativa, é persigison, é maldadi, é tentativa di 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 kaba ku nha karera. Maltas, gosi ki kes ki sa entra gosi li, N ta dexa live guardadu, nhos ta odja tudu na íntegra, mas é pamodi es retira kel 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 últimu videoclip ontem, es retira i N korda asi, sa intende? Desdi ja N ta kontinua ta ruma nha mala i i ba pa Purtugal. Óras ki N ben, N ta kontinua trabadju. Prosesu ta sta tudu enkaminhadu pa tribunal, pamodi bo bu ka pode lansa nada na nha nómi. Bo bu ka pode lansa na nómi Ruben Teixeira sabendu ki mi publikamenti dja N diklara ma nómi ka sta trabadja, sabendu ki óbra é di meu, létra é di meu. Bo ka pode uza imajen ô vós kes direitus básikus di algen sen se autorizason ô sen se ya, sen se permison. Sa ta Nu ten un kontratu, mas ami dja N fla-u ma kel kontratu la ka ta pa frenti más. Yeah. Maltas, eh, desculpa desde já pa logo cedo mesmo fala nhos di, di kuzas ki sa ta passa, mas é, é único forma ki N ten di expressa e di, di busca ajuda, N sa xinti mi só. Uh, N sa conta ku nhos. N sa conta ku nhos pa nhos toma um posicionamento nisso. E si realmente nhos acredita na kel ki N fla-u i N ten como prova, nhos ten kel suporte la. Nu sta djuntu kontinuason di bon dia. Até já.